بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Аллаху Тагъала Къуранда айтады, Аллаху Тагъала буйрукъ бергенди, дейди, сизге Аллахдан башха кишиге къуллукъ этмезча, дейди. Эм да ата-анагъа иги болугъуз деп, аллай буйрукъ береди, дейди. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Сени къолунгда, дейди, аланы бири, неда экиси да, дейди, къартлыкъгъа дери джетселе, فلا تقل لهما أف. Алагъа уф деп айтыучу болма, дейди. ولا تنهرهما. Алагъа сырт бурма, дейди. Аланы кесингден юркютме, сиркитме деп алай айтады, дейди. وقل لهما قولا كريما. Айтхан сагъатынгда да алагъа эм сыйлы сёзлени айтыучу бол, дейди. Ата-анагъа эм сыйлы сёзлени айтыучу бол, дейди Аллаху Тагъала. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Эм да, дейди, рахматны къанатын джайыучу бол сен алагъа, кесинги энгишге тут, дейди. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Эм да Аллахдан тилеучю бол, дейди, бу сёзле бла: Я Аллах Тагъала, сен быланы джазыкъсын, ала мени гитчеликде къалай джазыкъсыннган эселе, алай, дейди. ربكم أعلم بما في نفوسكم. Аллахыгъыз биледи, дейди, сизни ичигизде не болгъанын, дейди. إن تكونوا صالحين, сиз хайырлыладан, ашхыладан болсагъыз, дейди, فإنه كان للأوابين غفورا. Аллаху Тагъала, дейди, аууаблагъа, аууаб деген Аллахха джууукълашыргъа излегенлеге Аллаху Тагъала кечиучюдю деп алай айтады. Башха аятда да айтады аны юсюнден: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Биз уасият этгенбиз адамгъа атасына, анасына иги бол деп алай айтады, дейди. Ол себепден бюгюннгю хутбабыз, Аллах айтса, эм керекли хутбаладан бири, бюгюнлюк заманыбызгъа кёре, ата-ананы къачы эм да аланы сыйы кёрюлмек, динде орну не болгъанын, Аллах айтса, аны юсюнден сёлешейик. Ата-ананы къачын кёрмекни Аллаху Тагъала Къуранда кесини разылыгъы бла аланы разылыгъын бир этеди. Эм да кесине къуллукъ этген бла ата-анагъа иги болмакъны бир джерде айтады Аллаху Тагъала: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Аллаху Тагъала, дейди, сизге буйрукъ бергенди, дейди, Аллахдан башхагъа кишиге къуллукъ этмезге, дейди. Дагъыда Аллаху Тагъала буйрукъ береди, дейди, ата-анагъа иги болугъуз деп алай айтады. Ол кесине буйрукъ, кесине къуллукъ этмекни буйругъу бла бирге ата-анагъа иги болмакъны буйругъун айтады Аллаху Тагъала. Башха аятында да айтханы: يا رضا الله ورضا الوالدين. Аллахны разылыгъы эм да атаны разылыгъы деп, кесини разылыгъыны къатына атаны разылыгъын да Аллаху Тагъала къошхан этеди. Аллай бир къачы, аллай бир уллулугъу барды ол затны. Адам Аллахха къуллукъ этгенден сора эндиги келген зат ата-ананы сыйын кёргенин кёргюзтген этеди. Дагъыда бир аятында айтады: ووصينا الإنسان بوالديه حسنا. Осият берген, этгенбиз биз адамгъа, дейди, атасына, анасына иги болсун деп алай айтады, дейди. وقال الإمام ابن كثير رحمه الله, Ибн Касир да айтады, дейди, бу аятны юсюнден: الإحسان إلى الوالدين بعد الحث على التمسك بالتوحيد. Адам, дейди, ата-анагъа иги болгъаны Аллахны бирлигин ангылагъандан сора эм биринчи этер заты, дейди, ата-анагъа иги болмакъны юсюнден айтады деп алай айтады. Ата-анагъа иги болгъанны магъанасы, джамагъат, кимни халиси десек, бу эм биринчи файгъамбарланы халилери болгъан. Аллаху Тагъала файгъамбарланы атларын айтхан сагъатда, эм да аланы сыйлагъан сагъатында бизге танытыргъа излеген кёзюуюнде не дегенди Аллаху Тагъала? Ата-анагъа иги элле деп да ол сыфатларын айтхан этеди. Айтады Аллаху Тагъала: وقال إني عبد الله. Яхья алейхиссалату уассалам, Закарияны джашы, кесин танытхан сагъатында Аллаху Тагъала не дейди? يا يحيى. Эй, Яхья, дейди, خذ الكتاب بقوة، وآتيناه الحكم صبيا. Эй, Яхья, дейди, китабны, дейди, анга буюрулгъан китабны къарыуу бла тут, дейди. Амма кесине да, дейди, хукмну, Акъылманлыкъны сабийликден бергенме, дейди Аллах Таала Яхъягъа. «وحنانا من لدنا». Бизден да, дейди, бир джумушакълыкъ болгъанды анга, дейди. «وزكاة وكان تقيا». Эм да тазалыкъ да берилгенди, дейди, эм да Аллахдан къоркъгъан бир адам эди, дейди, Яхъя алейхиссалату уассаламгъа. Эндиги сыфатын не айтады? «وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا». Ата-ананы да сыйын кёрюучю эди, дейди. Хыны да, джаббар, эм да ассы да тюл эди, дейди Аллах Таала. Сыфатлагъан сагъатында, бусагъатда адамны характеристикасы дейбиз да, сёз ючюн, ишге алыннган сагъатда, неда къалгъан джерге ишге кирген сагъатда адамдан бир анкета излейле. Былай алып къарасакъ да, къайда ишлегенсе, не ишлегенсе, къаллайды, неди, не судимостинг бармыды, джокъмуду, олмуду, буду деп, дуния бир зат джазылады. Ичинде ата-ананы сыйын кёргенмисе деп сорулмайды бир джерде да, джамагъат. Сейирди да джашау бусагъатда. Аллаху Таала файгъамбарны сыфатлагъан сагъатда эм биринчи белгилеринден бири не дейди? Атасы-анасын сыйын кёрюучю эди, хыны да тюл эди, дейди, ассы да тюл эди, дейди. Ата-анагъа хыны болмагъанды, дейди. Ата-анагъа хыны болгъан сагъатда файгъамбарлыгъындан файгъамбарлыкъ къаллыкъ тюл эди, джамагъат. Файгъамбар болуп, файгъамбарланы ичинде ата-анагъа ассы болгъан бир файгъамбар болмагъанды. Файгъамбарлада ата-ананы сыйын кёргенле деп алай айтады. «وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا». Ата-ананы сыйын кёре эди, дейди. Ассы да, хыны да тюл эди, дейди. «وسلام عليه». Салам болсун анга, дейди Аллах Таала. «يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا». Салам болсун анга, дейди, туугъан кюнюнде да, джашагъан кюнюнде да, тирилген кюнюнде да анга салам болсун деп алай айтады. Ол салам болсун дегенни себеплеринден бири не зат болгъан десегиз, атасына, анасына иги болгъаны ючюн, джамагъат. Экинчисинде да ол сурада, Мариям сурада, Иса алейхиссаламны юсюнден да айтады: «قال إني عبد الله آتاني الكتاب». Иса алейхиссалату уассалам анасындан джангы туугъанлай файгъамбар болгъан. Аллахны саламы анга болсун. Анасындан туугъанлай файгъамбар болгъан, Иса алейхиссалам болмаса болмагъан. Сора эм биринчи анасына ишекли болуп, бу хауледен тапханды бу сабийни деп чуутла алай къайгъы ачханларында, анасы Мариям алейхиссалам кёргюзтген этеди. Кесине соругъуз, дейди. Къойнунда тургъан сабийге. Сора айталла: «كيف نكلم من كان في المهد صبيا». Къалай сёлеширикбиз, сабий джангы туугъанды деп алай айтады. Бешикде тургъан сабий ба, дейди. «فأشارت إليه». Сора кёргюзтеди, дейди. Айтсын деп алай айтханда, сёзлери не болгъан? Эм биринчи сёзлери Иса алейхиссаламны: «قال إني عبد الله». Мен Аллахны къулума, деген. «آتاني الكتاب». Меннге китап келгенди, дейди. «وجعلني نبيا». Аллах мени файгъамбар этгенди, дейди. «وجعلني مباركا أين ما كنت». Мен къайда болсам да, алай берекет болуп барлыкъды Аллах Таала этген меннге, дейди. «وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا». Эм да осият этген меннге Аллах Таала, намаз да, зекят да бер, джанынг ичингде къаллай бир турлукъ эсе, аллай бир заманда деп алай айтады, дейди. Эндиги сыфатда не дейди? «وبرا بوالدتي», анамы да сыйын кёр деп буйрукъ берген, дейди. Джангы туугъан сабий айтады. Анамы сыйын кёр деп буйрукъ берген, дейди. «ولم يجعلني جبارا شقيا». Мени, дейди, хыны эм да ассы этмеген. Къара, ата-ананы сыйын айтхандан сора джангыдан ызындан хынылыкъны айтады. Хыны этмеген, дейди. Нек десенг, хыны деген сыфат ата-анагъа келишмеген сыфатды, джамагъат. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтханлай, ата-ананы сыйын кёрмегенди, къаш тюйюп къарагъан эсе атасына деген, неда анасына. Айтхан сёзюн джаратмагъанлай, къаш-баш тюйюп, джукъ да айтмагъанлай, бир джанына бурулгъан эсе, ол адам, дейди, ата-ананы сыйын кёргеннге саналмайды деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу затлагъа эс бёлюрге керекбиз, джамагъат, биз. Бусагъатда ата-ананы немеча, былай кесин, орусча айтсакъ, былай продвинутый джашауну иги ангылагъаннга санап, къой, сен не билесе, сен не хапарынг бар? Айып этме, сен тууп, къуйругъунгу, чычханынгы джууалмай тургъан сагъатда ол айрылап тургъан, сени тюбюнг да, сени джарашдыргъан да, адам этген да ол болгъан. Бусагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисде айтханлай, ахыр заманны бири дегенде, белгилеринден бири, «أن تلد الأمة ربتها». Къул, дейди, кесине патчахын табарыкъды, деп алай айтады. Тиширыу, дейди, кесине патчахын табарыкъды. Кесине къызы патчахлыкъ этерикди анга. Мазаллы къызла бюгюнлюкде, сёз ючюн, ёрге туруп, кес-кесини джумушуна къараялмайды. Анасы туруп, аны ючюн шугур этген да, анга къарагъан да, не да олду. Аны ючюн джашагъан да, анга кийиндирген да бары да анасыды. Сора кеси да джюрютгени анача джюрютмейди, анга кесин былай бир джумушчусуна джюрютгенча алай джюрютеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханы, ахыр заманны белгилеринденди дегенди ол. Ата-ана, къыз, сабий, уллу, гитче арасы айырылмагъанлай, адам сабийни тапхан сагъатда кесине патчахны табарыкъды деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Ата-ананы сыйы кёрюлмегенлей, разылы болмагъанлай, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам урушха чыгъаргъа да эркинлик бермеген. Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа бир кере, дейди, Аллахны саламы анга болсун, Бухариде келеди бу хадис, Аллахны разылыгъы анга болсун, айтады. Бир кере, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа соргъан этелле: «Эм ашхы иш неди?» — дей, Аллахны келечиси деб алай айтады, дейди. Айтады: «الصلاة على ميقاتها». Намазны заманында къылыннган, деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Андан сора уа деб соралла. Айтады: «بر الوالدين». Ата-ананы сыйын кёрмек, деген. Андан сора уа дегенде: «الجهاد في سبيل الله». Аллахны джолунда джихад этмек, деб Аллах Тааланы келечиси алай айтады. Сора бир кере бир джаш адам келеди, дейди, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа, алай айтады: «Мен, — дейди, — сеннге сёз берирге излейме. Джол, хиджрагъа эмда Аллахны джолунда джихад этерге», — деб алай айтады, дейди. «Аллах Тааладан сууаб излеб этеме аны», — деб алай айтады. Ол сагъатда Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «فهل من والديك أحد حي؟» Атанг-анангдан ким болса да сау бармыды, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Айтады: «Экиси да саула», — деб алай айтады, дейди. «فتبتغي الأجر من الله». Аллахдан сен сууаб излеймисе, дейди Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам. Аллында да алай айтханды, мен Аллахдан сууаб излеб келгенме, деб. Хо, излейме, Аллахны келечиси, дегенде: «فارجع إلى والديك فأحسن صحبتهما». Атанг-анангы ызынга къайт да, дейди, ала бла иги джюрют кесинги, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Бир кере да Бухариде келген хадисде айтады, Абдуллах ибн Амр радияллаху анхума, قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, бир кере, дейди, биреулен Файгъамбарыбыз алейхиссаламгъа келеди да, дейди, айтхан этеди. فاستأذنه في الجهاد. Аллахны джолунда джихад этерге, дейди, эркинлик сора келеди, дейди. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалам айтады, дейди: «أحي والداك؟» Атанг-ананг саумуду, деб алай сорады, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. قال: نعم, саула, дейди. ففيهما فجاهد. Бар да аланы юсюнде джихад эт, деген. Алагъа къарагъанынг бла, аланы сыйын кёргенинг бла, аланы мыдах этмегенинг бла, аны юсюнде джихад эт, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Муну юсюнден кёб, кёб хадислери бар, джамагъат. Бир хутбада айтыб къоярча тюлдю, нек десенг, ата-ананы сыйы эки сёз бла айтылгъан зат тюлдю, джамагъат. Ата-ананы сыйы ол джашауду. Ата-ананы сыйы ол татыуду, аны ангыламакъды, анга синге билмекди, аны къачын ангыламакъды. Кесинги ачыуланнган сагъатда айтыргъа излеген затынгы кесинг тыя билгенинг. Аллах Таала айтады: «فلا تقل لهما أف», дейди да, алагъа уф деб айтыучу болма, дейди. Уф деген араб тилде бир тохтасанг а деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады, Аллаху Таала уфдан аз сёз болса, эки хариф да, у бла ф. Уфдан аз сёз болса, аны эсгеририк эди деген Аллах Таала. Уф деген сёзден аз болса, аны эсгеририк эди, дейди. Ол себебден адам ачыуланнган сагъатында, неда разы болмагъан заты бар эсе, неда къалгъан тюрлю затлары бар эсе, аны татыуун ангыларгъа излей эсенг, ол сагъатда кесинги тыя билгенинг, эм да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир хадисде айтханлай, «فالزم رجليها» деген. Бар да, дейди, аякъларынгы тюбюнде бол деген. Аякъларынгы тюбюнде дегени, аякъларынгы джуу, дейди, бир шартда айтхан, аякъларынгы уппа эт деб алай айтады, дейди. Ата-ананы. Бу затда бир къауумла сагъышына келди, къалай этерге боллукъду аны? Сен туугъан сагъатынгда къуру аякъларынг бламы къалгъанды, ол сени уппа этген ата-ананы, сёз ючюн? Артыкъсыз да ананы. Къуру аякъларынгмы къойгъанды? Аягъынг да, къуйругъунг да, не тюрлю затынг да сюйюб этгенди. Ата-ана ол затны этген сагъатда. Бусагъатда ананы аякъларын уппа эт деген бир къауум былай бетлери тюрленнген этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, «فالزم رجليها». Аякъларынгы тюбюне бар деген. Аякъларынгы тюбюне. Адам аягъыны тюбюнде турлугъуну сына сезген адам ата-анасына кесин тенг этиб, анга джууаб эталлыкъ тюлдю. Аны аягъыны тюбюнде турлугъун сезген эр киши анасына бетин тюрлендириб сёлешаллыкъ тюлдю, джамагъат. Ол себебден Аллах Таала кеси барыбызны да, Файгъамбарыбыз алейхиссалам башха хадисинде айтханлайына, атаны разылыгъындады Аллахны разылыгъы деген. Атаны ачыуындады Аллахны ачыуу деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Атаны разылыгъындады Аллахны разылыгъы дегенде, атаны ачыуындады, дейди, Аллахны ачыуу деген, джамагъат. Ол себебден бу затыбызны биз уяныргъа керекбиз, джамагъат. Алгъын бу затла болгъанла бизде. Миллетибизде ата-ананы къачы мийикде тургъан, аллай миллет болгъанбыз. Бусагъатда баш тёбен болуб барады. Эм къоркъутхан зат да не зат десегиз, динни юсю бла баш тёбен этгенлери. Динни юсю бла. Мен атам кяфырды, намаз этмейди, мен анам кяфырды, алай этмейди, былай этмейди деген. Ибн Хаджар Аскъалани бу хадисде, ата-ананы сыйын кёргенни хадисде айтхан эди. Атанг, анангы, дейди, сыйын кёрген борчду сеннге деген. Алагъа иги болгъан, алагъа ариу сёлешген борчду. Ала мушрик болсала да, кяфыр болсала да, дейди, башха динде болсала да, дейди, сен аланы сыйларын кёрюрге сеннге борч деб алай айтхан. А бусагъатдагъы зауаллы, санчалы, Аллах кеси тюзетсин барысын да, муслиман атасына, муслиман анасына, аланы юсю бла муслиманнга санала тургъанлайына, ала динде тюлле деб сёлешгенле, ким эсе да быланы Аллах Таала кеси тюз джолуна салсын, джамагъат. Ата-ананы сыйын кёрген не сюйсе этсин, Аллах Таала аны кечерикди дегенде, ата-ананы сыйын кёрмеген, не сюйсе аны къуллугъун этсин, Аллах аны къабыл этерик тюлдю деп, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Ол себепден затны, кёп затны айтыргъа боллукъ эди, заманыбызны да кёп алмайыкъ. Аллаху Тагъала затны айтып, аны эм ашхысын ишлейин этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.